live elephant. Okomu plantation. Okomu plantation. C and D feed. Baby elephant. E go survive, dem go treat am. Make una careful. How dem take catch this kind one now? This thing get weight pass all of us o. E knock palm, the palm shake. I say before I fall. Daniel, Daniel, come, make we go hold the leg. E just dey come, e no fit bite. Live elephant, see. If you don see the nose, if you don see the nose, you don see am. Hey, dem don try to. Dem don try to fall am for where? Fall am. People don try o, dem don injure am well well sef. E no gree fall. E no gree fall. Enter gutter. Where e for come out? Wetin happen? Na for my mama park. Na there I first park my thing for Sami John Sama for. Na there, na there. Na there na. For there I reach the gate, no way, na there come back. Na follow, follow, enter bush. Na call you. Okay, who dey aware of am now? Eh? Who dey aware of am now? If we hold am now, now. Dem don call QROF. HFC dey aware, Okomu dey aware, no, dem don put am for. Na Paro dem put am now. Dem put am for Paro. You don see where we don dey call dem, so when dem don come. Dem for don call Animal Kingdom now. How you no call the Animal Kingdom now? Make which one? And dem be say una for block am for that side, because if you enter there, go hard o. But this one no go fit run well well now. Oga, if you go enter inside that place, so you for don call people now. Why you not call? I don put Who you call? I even fall, I enter big gutter. You call them again. If you go enter inside that forest, na bad o. I don even put am for that big gutter wey comot this so. I wan carry am, only me no fit. Only me no fit. Abeg, let me borrow am. E dey go. I video now. Okay, ma stop the video.